Олох иннигэр ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ, аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйа дии санаабаппын. Аат-хатай, алаата оолоо! Аныгы уол оҕо барахсан аан ийэ дойдум далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа олоҕулларан санньыйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбат. Убайбыт Былатыан Илипсиэп доҕорбутугар Максим Аммуовка үчүгэй да хоһоон суруйбут. Эпкэ даҕаны Ыстапаан. Ыстапаан, көр эрэ, төрөөбүт дойдубутугар кэлбиппит төһөлөөх үчүгэйий? Күндү биир дойдулаахтарбыт, Бу Куһаах Уйбаан диэн бары бэркэ билэр киһигит дьиэтин туран биэрэн мунньах тэриллибит. Биһиги Ыстапаан Баалайаптыын дойдубутугар сылдьыбатахпыт ыраатта. Миигин Ксенофонтовынан билэҕит. Билигин төрөөбүт Мэгэдьэк түбэм аатынан Михаил Мегежекскэй дэнэбин. Докумуоммун уларытар санаалаахпын. Партия тэрилтэтин Эдэр үлэтин председателя, ревком чилиэнэ буолабын. Бүлүү уокуругар советскай былааһы бөҕөргөтүүгэ үлэ ыыта сылдьабын. Тылы доҕорбор, биир дойдулаахпытыгар Ыстапаан Баһылайапка биэрэбин. Күндү биир дойдулаахтар! Быйыл 1921 сыл олунньутугар Губревком чилиэнэ буолбут. Ону таһынан Губбюро пропагандаҕа уонна агитацияҕа отделын сэбиэдиссэйинэн ананан, дойду үрдүнэн кыаҕырбыт былаас туһунан эһиэхэ кэпсии кэллим. Өскөтүн былааһы сөбүлээбэт киһи баар да буоллаҕына, ол бу буолуо суох. Киһини өлөрүү таҕыстаҕына, биһиги саалаах-саадахтаах сэрии дьонноох киһилэрбит. Дьон чоо куһаҕан буолар. Онон күндүбүт дойдулаахпыт, эһигини сэрэтэбит. Бу этиини салла дьыла истимэн, улуус улахан баайдара бу өрө турууну эмиэ утарыахтара диэн эрэнэбит. Олохтоммут, кыаҕырбыт былааһы утарар сатамматын туһунан нэһилиэнньэҕэ тириэрдэргитигэр көрдөһөбүт. Бэлгия 30 сылларын саҕаланыытыгар саха норуотун историятыгар биир саамай бөдөҥ уларыйыынан республика автономияны ылыныыта буолбута. Сибиревкомҥа бу боппуруоһу быһаарыыга Саха сиригэр олорбут полицейдаргар төһүү күүс, тулхадыйбат тулааһын бигэ тирэх буолбуттара. Партия политбюротун 1922 сыл 91 күнүгэр анаан оҥорбут рекомендациятынан, онтон бүтүн Россиятааҕы киин ситэриилээх комитет ити сыл муус устар бүппэһэттэ күнүгэр Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикаҕа тэриллибитэ. Ытык-мааны ыалдьыттар бары болҕомтону экраҥҥа. стала автономной республикой в составе России. 20 век. Эпоха фундаментальных перемен. Мы строили новое государство и начинали промышленное освоение территории. 20 век стал для нашей республики временем незабываемых побед и самоотверженного труда первопроходцев. Геологи, ученые, педагоги, труженики села, жители Якутии сделали, кажется, невозможное. Построили в самых суровых условиях на планете новую жизнь, открыли миру огромные природные богатства, сохранив самобытную культуру и традиции неповторимой якутской земли. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. История нашей республики – это история каждого из нас. Хроника наших свершений продолжается. 2022. Празднуем вместе. Муус устар 27 күнэ, Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин күнэ, саха бастакы судаарыстыбаннаһын ылыныаҕыттан Конституциянан бигэргэммит бэйэ сайдыытын салайынар саҥа таһымҥа үктэммиппит. Онтон бүгүҥҥү олус суолталаах күҥҥэ биһиги санаан ааһыахтаахпыт, дириҥ кыттабылбытын тиэрдиэх тустаахпыт сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар Саха Республиката олохтонууга бэйэлэрин билиилэрин, кыахтарын, олохторун да толук ууран турууласпыт сахабыт уолаттарын Максим Аммосовы, Платон Ойуунскайы, Исидор Бараховы, Степан Ушаковы, Степан Васильевы, Ньурба ытык сирин мохсоҕоллорун бэйэлэрин кэмнэригэр уһулуччулаах салайааччылары бырааттыы Донскойдары, Михаил Медвежевскайы, Александр Габышевы киэн туттуох тустаахпыт саха дьахталларыттан бастакы коммунистарынан Дора Жиркованы, Биһиги аныгы үйэ ыччаттара киэн туттабыт бэйэлэрин кэмнэригэр норуоппутун инники сирдээн барбыт дьоммутунан, киэн туттабыт судаарыстыбаннай суверенитеппытынан, бэйэбит Конституциябытынан, бүтүн республикабытыгар үөрэнэргэ, үлэлииргэ, айарга-тутарга, сайдарга тоҕоостоох кэм. Бары өттүнэн өйөбүл, анал торумнар, болҕомто, Салалтабыт өттүттэн кэскиллээх дьаһаныылар, ыччаппытын иитэргэ, сырдык сарсыныгытыгар олук охсорго, сөптөөхтүк дьаһанарга, түмсүүлээх буоларбыт, бары биир санааланарбыт барыта бэйэбиттэн тутулуктаах. Дэлэҕэ эппэттэр түмсүүлээх омук таас хайаны таҥнары да суруйан сөп диэн, бигэ туруктаах, элбэх ыччаттаах ыал кэскиллээҕи туһунан дойдута сайдарын туһугар санаатын бултаҕына барыта этэҥҥэ буолуохтаах. Уруккуну умнума, бүгүҥҥүнэн киэн тутун, сарсыҥҥыга эрэллээх буол Ньурба ыччата. Бу сылы биир үйэ кэрдиис кэминэ хас биирдии сыла Саха сирин сайдара саҕаҕа чэчириир чэлгийэр үктэлэ буоллулар. Өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күммүтүгэр эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Ытык-мааны күндү биир дойдулаахтарым, бастатан туран Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика төрүттэммитэ 100 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэринэн уонна Республика күнүнэн эҕэрдэлиибин көҕүлэ. Бүгүн саха норуотугар уонна Саха сирин олохтоохторугар улахан уһулуччулаах, өрөгөй, улахан суолталаах бырааһынньык. Бүгүн хара сарсыардаттан республика 35 улуустарыгар уонна биһиги республикабыт киин сүрэҕэр, тэбэр сүрэҕэр Дьокуускай куоракка 100 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэр буола тураллар. Билигин бу бириэмэҕэ республика овальнай залыгар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев республика общественноһын уонна убаастабыллаах общественниктары кытта улахан торжественнай тэрээһин оҥоро турар. Бүгүн биһиги сарсыардаттан уон чаастан республикаҕа ыытыллар юбилейнай тэрээһиннэр чэрчилэринэн улахан. тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук, Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэлигэр биһиги уонтан 11 уһулуччулаах биир дойдулаахтарбытыгар биһиги республикатын төрүттэспит, хокуонун куруйсубут, республикабытын государственнай доҕорго түспүт, бэйэлэрин бэйэлэрин олохторун анаабыт дьоннорбутугар анааммыт государственнай залы үөрүүлээх быһыамайгыга астыбыт. Биһиги киэн туттабыт Степан Баһылайынан, Михаил Мегежецкайынан, бырааттыы Доспойдарынан, Сэмэн Сюльскайынан, биһиги дьахтар салайааччыларбытынан Дора Жиркованан, Анастасия Данилованан, Александра Овчинникованан уонна кэлиҥҥи бириэмэ уһулуччулаах салайааччытынан Варвара Петрованан. Биһиги инники көлүөнэбитигэр, биһиги ыччаттарбытыгар Ньурбаттан төрүттээх дьоннорбут бу билигин биһиги сайдыылаах республика олорорбутугар улахан кылааты тэҥҥэ уһулуччулаах төлөннөөх революционердар Былатыан Ойуунскай, Максим Аммосов, Исидор Барахов, Аржаков курдук дьоннору кытта тэҥҥэ биир миэстэҕэ туран үлэлэспит Степан Баһылаев кытта тэҥниибит. Бүгүн сарсыарда элбэх саха көрдөрөр компания каналларыгар уонна социальнай ситимнэргэ элбэхтик биһиги Ыстапаан Баһылайпыт туһунан передачалар уонна этиилэр тарҕаннылар. Бу биһиги улуус салалтата кэнники 4 сылга биһиги бэйэбит уһулуччулаах буолбутун Ыстапаан Баһылайыбы Былатыан Ойуунскайы, Максим Кирович Аммосовы, Исидор Бараховы тэҥҥэ биир миэстэ туруоран республика салалтата дьоно-сэргэтэ билинэригэр үлэбит түмүктэрэ буолар диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Кистэл буотах этэ урукку сылларга Былатыан Ойуунскай, Максим Аммосов, Исидор Барахов уонна атыттар дииллэр этэ. Билигин оннук буолуо суохтаах. Биһиги киэн туттар киһибит Степан Баһылайап бу этиллибит уһулуччулаах дьону кытта тэҥҥэ бииргэ алтыһан, биһиги республикабыт Конституциятын, биһиги республикабытын төрүттээһинигэр, республика хайдарыгар, бөҕөргөөһүнүгэр ону сааһан дойду тэбэр сүрэҕэ Москваҕа киин партияҕа үлэлээбит киһинэн бу биһиги Степан Баһылайпыт буолар. Бэҕэһээ киэһэ 6 чаастан биһиги Ньурбатааҕы драматическай государственнай театрбыт артыыстара Айгыс Юрьевич Макаров туруоруутугар биһиги биир дойдулаахпыт государственнай сулууспа ветерана Эдуард Федорович Данилов суруйуутунан Булгуруппат Ыстапаан диэн улахан спектакль көрдүк. Онно бу спектаклы көрөөччүлэр ол иһигэр мин атын баайы эйгэҕэ киирэн таҕыстым. Биһиги талааннаах артыыстарбыт бу Ыстапаан Баһылайап уобараһын дьиҥнээхтик көрдөрөннөр, бу билиҥҥи көлүөнэ дьоно илэ көрөн олорбут курдук буолла. Биһиги икки сылы быһа туруорсан, үлэлэһэн, республика салалтатын кытта, Дьокуускай куорат мэрията кытта үлэлэһэммит, Дьокуускай куоракка быйыл икки киин учаастагын ыламмыт, киэн туттар дьоннорбутугар, ол иһигэр Александр Гаврильевич Габышевка анааммыт Орджоникидзе уонна Курашова уулусса алтыһыыларыгар Сир ыламмыт, киниэхэ аналлаах быйыл сквер тутуллуохтаах. Хабарова уулуссаҕа Дьокуускай куорат мэриятин төллөһөммүт коллегам Евгений Николаевич өйөөн, биһиги бу Ньурба улууһуттан төрүттээх государственнай, общественно-политическай улахан үлэһиттэр уһулуччулаах дьоннорбут анаан аллея тутар буоллубут. Бу баар биһиги билиҥҥи көлүөнэҕэ кэлэр ыччаттарбытыгар бэйэбит уһулуччулаах дьоннорбутун ааттарын үйэтитэргэ, төннөрөргө уонна дьоллоох Дьокуускай куоракка олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт онно кэлэннэр бэйэлэрин оҕолорун, сиэннэрин, сиэттэри, хос сиэттэрин аҕаланнар бу Ньурбаннан киэн тутталларыгар Ньурба сириттэн-уотуттан маннык бөдөҥ государственнай политика дьон атакыбыттар диэхтэрин наада. Бэҕэһээ биһиги Грани личности диэн бу биһиги үһүс кинигэни уһулуччулаах дьоннорбутугар биһиги түмэлбит үлэһиттэрэ кыттыылаах кини салайааччыта Анна Андреевна Туманова уонна научнай үлэһиппит Борис Борисович Борисов үлэлэһэннэр бу Грани личности диэн улахан ис хоһоонноох кинигэни таһаардылар. Ону сэргэ бу биһиги республикабыт 100 сыллаах юбилейга тэрээһиннэригэр бу ааспыт түөрт сылга туох баар үлэни түмэммит манна биһиэхэ бу 100 сыллаах юбилейга тэрээһиннэргэ улахан оройуон таһымнаах хамыыһыйа үлэлээтэ. Бастатан туран, бу үрдүк трибунаттан мин махтал тыллан тиэрдиэхпин баарыбын бу хамыыһыйа чилиэттэригэр, салайааччытыгар Сергей Иванович Алексеевка, коллегаларбар баһылыктарга, туох баар үлэлээн иитиллээччилэргэ, тэрилтэ салайааччыларыгар, биһиги аҕам саастаах убайдарбытыгар, эдьиийдэрбитигэр, ветераннар сэбиэттэригэр, ытык сүбэ чилиэттэригэр туох баар бу хамсааһыннарга, үлэлэргэ дьоммутун үйэтитэргэ, араас социальнай туһааннаах объектары тутааһыннарга уонна бу Ньурба улууһа дохсуннук, тыастаахтык республикаҕа баарын биллэрэрдии курдук үлэлээх-хамсаан кэллим. Бэҕэһээ биһиги Саха көрдөрөр компанияҕа сарсыарда сарсыардааҥҥы передачаҕа биһиги учууталларбыт Кристина Сунтарьевна бу Антоновка орто оскуолатын нуучча тылын учуутала, Малыкай орто оскуолатын директора Федор Ушканов хаҥа күҥҥэ тахсаннар бэйэлэрин кыайыыларын кэпсээтилэр. Кинилэр Дальнай Восток федеральнай округка 22 хамаандаттан, 14 регионта кэлбит хамаандаттан учууталлар күрэхтэригэр бу биһиги түөрт киһилээх хамаандабыт. Ол иһигэр бастакы нүөмэрдээх Саппа Баһылайба оскуола үөрэх чааһыгар холбуйааччы уонна Сергей Викторович Өҥөлдө орто оскуолатын директора буоланнар, бу түөрт буоланнар Бу 22 хамаандаттан Дальнай Востокка бастаан кэллилэр. Ол иннигэр иккин балтараа ый иннигэр Малдьаҕар уһуйаанын иитиллээччилэрэ 5-6 хаастаах кырачаан оҕолорбут Россияҕа бараннар робототехникаҕа бастаатылар. Биһиги икки сыл ыраатыгар Дальнай республикаҕа буолбакка, Дальнай Востокка IT-куб аһаммыт, билиҥҥи биһиги IT-кубпут республикаҕа буолбакка, Россия таһымыгар биллэр-көстөр уонна Россия таһымыгар элбэх күрэхтэргэ бастакы миэстэни ылла. Бу нэдиэлэҕэ уонна ааспыт ыйга мин элбэхтик нэһилиэктэринэн сылдьан, бастатан туран, биһиги оскуола оҕолорун көстөбүт. Олонно биһиги оҕолорбут, биһиги дьахтарбыт ыраах Хатыы дуу, Хорула дуу оҕото Ньурба куоратын, Антоновка, Дьокуускай куоратын оҕолортон туох да атыннара, туох даҕаны итэҕэстэрэ суох. Сайдыылара биир. Бу буолар сайдыы төрдө диэн. Биһиги оҕолорбут билигин ыраах да хатыга буоллар, ыраах да хорулаа буоллар, аан дойдуга, дойдуга, республикатыгар буола турар бу хамсааһыннарга билиҥҥи технология көмөтүнэн барытын билэн-көрөн олоробут. Биһиги бу кэккэ сылларга, түөрт сылга болҕомтону уурдубут нэһилиэктэр кытылыгар суол оҥорооһунугар, нэһилиэктэргэ социальнай объектары тутааһыҥҥа биһиги тапталлаах куораппыт суолун-ииһин өр сылларга биһиги Ньурбабыт улууһун дьоно-сэргэтэ баҕарбыт баҕаларын, ол курдук 54 театральнай сезону кэтэспит биһиги талааннаах, киэн туттар государственнай таһымнаах театрбыт артыыстарыгар күндү бэлэх биһиги бу атырдьах ыйын ыйыгар улахан 200 миэстэлээх бу драматическай театр дьиэтин киллэриэхтээхпит. Биһиги былырыын федеральнай программанан, национальнай проегынан, демография проегынан Ньурбабыт куоратыгар Оҕо уһуйаанын 280 миэстэлээх оҕо уһуйаанын тутан киллэрдибит. Ону сэргэ. бары нэһилиэктэргэ таас 35 биоһон миэстэлээх детсадтары бу түөрт сыл иһинэн биһи барыта тутан киллэрдим. Быйыл 35 миэстэлээх детсады Түмүк нэһилиэгэр, эһиил 35 миэстэлээх детсады Хаҥалас нэһилиэгэр киллэрэбит. 2012 сыл кэнниттэн аан бастаан былырыын, ол аата аҕыс сыл буолан баран, биһиги Ньурба оройуонугар бэйэбит үппүтүнэн 60 миэстэлээх таас оскуоланы Хорулаа киллэрдибит. Быйыл биһиги үлэҕэ киллэрэбит икки оскуоланы. Күүс уонна бүөҕэ миэстэлээх оскуола ааты Чаппандаҕа, 176 миэстэлээх оскуоланы Күндээдэҕэ, бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга Убайаан түөлбэтигэр өр сылларга бу биһиги оҕолорбут, биһиги төрөппүттэрбит, учууталларбыт элбэх көлүөнэ выпускниктар туруорсууларын учуоттааммыт 360 миэстэлээх Бу Убайааҥҥа таас оскуола бастакы хабайатын түһэрдибит. Ньурба оройуона дойду үрдүнэн ыытыллар хаарбах уонна аварийнай туруктаах элбэх квартиралаах дьиэлэртэн көһөрүү программатыгар күүскэ үлэлэһэн Ньурба оройуонугар, Ньурба куоратыгар, ону сэргэ кэккэ нэһилиэктэргэ 30 тыһыынча квадратнай миэтэрэни олорор дьиэни киллэриэхтээхпит. Ол курдук бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга икки Комсомольскай уулуссаҕа биирэ биэһэн үс, иккиэ биэһэн аҕыс квартиралаах элбэх олорор таас дьиэлэр сабаайаларын бүгүн түһэрдибит. Этэҥҥэ буоллаҕына бу күһүн дөссө икки дьиэ сыбаайатын түһэриэхтээхпит. Баабын икки чааска биһиги Манна юбилейнай тэрээһиннэргэ республика күнүгэр Ньурба улууһугар биһиги кураторбыт, правительство чилиэнэ, биһиги бииргэ дойдулаахпыт тутуу министрэ Павел Павлович Плачанов кэлэн бу туох баар үөрүүлээх түгэннигэ сылдьыһан, ол кэнниттэн биһиги кыра мунньах оҥороммут Бу дөссө Ньурба куоратыгар килбэйэр киинигэр биэс этээстээх 120 квартиралаах дьиэни тутуута саҕалыырга былааннаатыбыт. Онон биһиги үлэни барытын 24 сылга да уһаппакка, кэккэ сылга биһиги долгуйарбытын Ньурба оройуона бүтэрэхтээхпит. Муус устар ахсыс күнүгэр уонна бу кэнники сырыыларбар Дьокуускай куоракка биһиги Ил Дархан, Республика Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаевтыын рабочай көстүү буолла. Биир час ортотугар биһиги мин Ньурба улууһун иннигэр турар проблемалары өр сылларга быһаарыллыбат боппуруостары Айсен Сергеевичка быһаарыллар бириэмэтэ кэллэ диэн уонна онно Айсен Сергеевич туох баар Ньурба улууһа салалтата дьоно-сэргэтэ туруорсубут боппуруостары барытын өйүн ыламмын бу үөһэттэн трибунаттан эһиэхэ этэр тустаахпын. 30 сыл буолан баран 1997 сыллаахха Манна биир улахан спортивнай күрэх буолан турар. Үс күннээх самыыр, курулаччы самыыр быыһыгар. Ол онно биир даҕаны оччотооҕу бириэмэҕэ социальнай объекта тутуллубаттар. Эргэ мас оскуолаларбыт залларыгар бу манна олоҥхоҕо спортивнай күрэхтэр буолбут. Ол кэнниттэн оройуон салалтата спорт управления уонна биһиги билигин дьарыктана сылдьар, билигин күрэхтэһэ сылдьар спортсменнарбыт, ветераннарбыт көмөлөрүнэн, биир дойдулаахтарбыт, норуот депутаттар көмөлөрүнэн 30 сыл буолан баран, былырыын сыл бүтэһигэр спорт министерствотын коллегиятыгар Ньурбаҕа 2000 сылга Бу республикаҕа саха норуотун олимпиадата, олимпиадата дэтэр республика норуоттара спартакиадатын Ньурбаҕа 2000 сылга аҕаллыбыт. Бары билэҕит, республикаҕа 35 улуус Манчаары оонньууларын Ону ааһан бу 19 олимпийскай көрүҥҥэ күрэхтэһэр спартакиаданы былдьаһаллара, күрэхтэһэллэрэ муҥура уһун. Бу манна биһигитини республика аҕа баһылыга Ил Дархана Айсен Сергеевич өйөөн кини өйөбүлүнэн уонна Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ биир санааҕа киирэн бу үлэлэргэ үлэлээн-хамсаан общественнай хамсааһыннарга, араас тэрээһиннэргэ. Ньурба дьоно туруу үлэһит буолан быһыытынан бу оонньууну Ньурбаҕа биһиги коллегия нөҥүө ыллыбыт. Ол боппуруостарга Айсен Сергеевичтыын кэпсэтиибитигэр сүүрбэччэ объегы туруорустубут. Олонно ол объектары барытын Айсен Сергеевич бу 2021 сылга былаан быһыытынан барытын олоххо киириэхтэрэ. Ол кэнниттэн бааспыт нэдиэлэҕэ правительство председателин Андрей Владимирович Тарасенконы көрсөрбүтүгэр детально норуот депутаппыта Владимир Михайлович кэн киирэммит бу ыйыллыбыт объектар сүүрбэһин сылга дылы үлэҕэ киириэхтээхтэр. Олонно эһиги сылтан саҕаланыаҕа биһиги балыыһабыт иккис уочарата хеттон койкалаах, элбэх отделениелаах улахан межрайоннай Бүлүү бөлөххө улахан балыыһа тутаһыл үлэтэ саҕаланар. Эһиги сылга өр сылларга турууласпыт, туруорсубут үһүс нүөмэрдээх оскуола 505 миэстэлээх таас оскуоланы биһиги федеральнай проекка анньар буоллубут. Быйылгы сылтан Айсен Сергеевичтин кэпсэтэммит, Айсен Сергеевич хорудах биэрэн, биһиги 3000 киһи олорор лекатлическай манежтаах стадиоммут быйылгаттан үбүлээһинин саҕалыырга хорудах биэрэр. Эһиилги 2023 сылга биһиги спорт министерствотын республика өтүнүлэһэммит 24-25 сылга улахан баараҕай тутуу, бассейннаах физкультурно-оздоровительный комплекс федеральнай национальнай проегынан спорт норма жизни диэҥҥэ 25-26 сылга дылы тутан бүтүөхтээх. Быйылгы сылга оонньууларга бэлэмнэнии чэрчитинэн үтүө дьыала уонна оройуон үбүнэн биһиги Күндээдэҕэ спортивнай комплекс, эһиил Хүлэҕэ эмиэ ити курдук спортивнай комплексы Хүлэҕэ, Чаппандаҕа адаптивнай спорка аналлаах спортивнай комплекс, Антоновкаҕа единоборство зала, стрелковай зал, ону сэргэ кэккэ нэһилиэктэрбитигэр, ол курдук Маалыкайга, Чуукарга бу барыта спортивнай объектар сүүрбэ таһыллы барыта киириэҕэ. Биһиги былырыыҥҥаттан нэһилиэктэр кытары суолларыгар, ону тэҥэ Ньурбабыт куоратын асфаллааһын, аны ону аһааммыт Биһиги быйыл өйөбүлү ыллыбыт республикаҕа пилотнай проегы, нэһилиэктэрбит уулуссаларын асфальтаан эрэбит. Ол курдук, транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствотын министри көрсүһүүбүтүгэр быйылгы сыллааҕы объему дорожнай фондаттан 60 мөлүйүөнү, бу 61 мөлүйүөнү быһыттаах Малыкай суолун олорооһуҥҥа уонна Чаппанда, Антоновка, Сүлэ уулуссаларын асфальтарга үбү-харчыны быйылга ыллыбыт. Хаама дьон-сэргэ өр сылларга мин санаабынан үйэ аҥаары туруорсубут туруорсуулара кииннэммиттэр кылаас дьиэҕэ олорорум. Быстыбат күүстээх уоту. Бу вопростарга улуус салалтата күүстээхтик дьаныардаахтык бу кэккэ сылларга бары таһымҥа туруорустубут. Ол түмүктэринэн былырыын Айсен Сергеевич Николаевка манна Сергей Иванович биһикки манна кэлэһэн тана туруорсаммыт биһиэхэ Ньурбаҕа күүстээх уот, ону сэргэ ааһан газификация баар буолуохтаах. Газификация вопроһун Айсен Сергеевич өйө билигин биһиги Саха нефтетранс нефтгаз диэнтэн кэлэгиттэр. Алексей Владимирович Колодезниковты көрсүһүүбүтүгэр орто түҥтэн Ньурба өттүгэр гаас магистралькаларын боппуруостарыгар кэпсэтии бар. Быйылгы сылга бу тэрилтэниттэн биһиги меморандум түһэрсиэхтээхпит. Ити буолар улахан проекттар. Бу проекттарга биһиги 5-6 сылынан этэҥҥэ буоллаҕа Ньурбаҕа Липпа тахсыагыттан орто түҥ гаастаах миэстэтиттэн Үөдэйинэн, Хаҥалаһынан, Маарынан Чаппанданан, Дьааканынан Ньурбаҕа газ кэлиэн сөп. Иккиһинэн, олох-дьаһах хаһаайыстыба министерствота уонна энергетика министерство министрин кытта көрсүһүүбэр биһиги бу сайын манна көһө сылдьар министерство коллегиятын Ньурбаҕа оҥорор буоллубут. Ол онно министр этиитинэн быйылгы сылга Өр сылларга туруорсубут боппуруостарбыт, ол курдук күүстээх күүрүүлээх оппут линията, проекта, смета документацията бу төрдүс кварталга түмүктэнэн, эһиилгиттэн тутуута. бу Сунтаар-Ньурба линията уонна подстанцияттан тутуута саҕаланар. Онон Ньурбаларга биһиэхэ икки альтернативнай источник баар. Ол курдук биир өттө күүстээх электроотопление, этэҥҥэ буоллаҕына гаастааһын боппуруос. Ону тэҥэ биһиги туруорустубут билигин кииннэммит ититии боппуруостарыгар ГУП ЖКХ салалтатын кытта күүскэ манна үлэлэһэр тэрилтэлэри кытта эһиилгиттэн чааһынай дьиэлэри кииннэммит ититиигэ күүскэ холбооһунан дьарыктанабыт диэн икки өттүттэн кэпсэтии барда. Улахан квартальнай көтүөллэрдэр тутууларыгар оройуон өттүттэн үбүлээһин боппуруостарын кэпсэттибит. Ол курдук билигин улахан кыамталаах квартальнай көтүөллэр Антоновкаҕа, Былааҥҥа үлэҕэ уонна Убайаан өттүгэр көтүөллэр тутуута ГУП салалтатын кытта уонна министри кытта кэпсэтии барда. Киһи аймахха бастатан туран иһэр уу. Ол боппуруоска 18 сылга манна Бүлүү өрүспүтүгэр улахан хаахыл таххан, ол бириэмэҕэ республика баһылыгын эбээһинэн толоро сылдьар Айсен Сергеевич кэлэн улахан дьаһал таһааран турар. Ол дьаһала бу маннааҕы биһиги Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар дьоҥҥо ыраас ууну тиэрдэһэн боппуруостарыгар улахан дьаһалтаттан быйылгаттан биһиги Амакинка ыраастыыр станциятын модернизациятын олонно фонд будущих кэлэр көлүөнэлэр фондаларыттан быйылгы сылга 60 мөлүөҥҥэ үлэ барыахтаах. Эһиилгиттэн оройуон туох баар документациятын бэлэмнээн национальнай федеральнай программаҕа ыраас уу диэн программа киирэммит улахан сууммалаах Ньурба куоратын полностью хиранныттан ууну скважинаттан ыламмыт ыраастыыр станция тутан Ньурбаны төгүрүччү круговой бу ууннан хааччыйан уонна сүүрбэ биэс сылга 24 сылга Антоновка полностью водопроводынан уу барыахтаах. Бу барыта федеральнай уонна региональнай проектарга Ньурба лигиччи киирдэ. Үсүһүнэн кытаанах бөхпүтүн полигонун боппуруостарыгар үлэлэстибит. Ол курдук билигин биһиги бу эргэ бөх тоҕор сирбитин свалкабытын или рекультивация, или генеральный уборка диэн федеральная программа киирэммит үлэлэһиэхтээхпит. Ол иннигэр саҥа полигону биһиги тутуохтаахпыт. Бу манна биһиги уже оройуон салалтата проекта света документацията оҥороммут, биһиги экологическай экспертиза ыытаммыт, билигин Москваҕа главная государственная экспертиза ыытаммыт, бу полигону республика өттөн үбүлээһиммит эһиилгиттэн бу Октябрьскай нэһилиэнньэлэр аттыгар Чаппаннык ардыгар кииргэ саҥа билиҥҥи ирдэбилгэ сөп түбэһэр полигон тутуохтаахпыт. Ньурба куоратыгар уонна нэһилиэктэрбитигэр билигин дьон-сэргэ барытын сылаас туалет, уулаах, хаардаах буоларын ситиһиэхтээхпит. Ол быһыытынан биһиги өссө 15-16 сылларга Ньурба куоратыгар баһылыгы бириэмийэр канализационно чистой станция биһигини быыһа диэн. Билигин Ньурба, Ньурба куоратыгар 26 септик бар муниципальный. Бу септик таһынан барыыта Биһиги бу сиэтиттэн олотторон массыынаннан уонча миэрэстэлээх илгэ илдьэн кутааһын боппуруостара билигин даҕаны дьоннору долгутар. Ол иһин биһиги республика салалтатын кытта инвесторы уонна Ньурба оройуона концессионнай соглашениенан куор сутааһынан бу кэккэ үс сылга үлэлэһэн кэллибит. Ити концессия быһыытынан былырыын киириэхтээҕэ. Биһиги нэһилиэнньэ ханаатын учуоттааппыт, учуоттааммыт, чуолаан дойду Октябрьскай нэһилиэк дьонун-сэргэтин ханаатын учуоттааммыт, публичное слушание кинилэр этиилэринэн истэммит, бу биһиги конституционно-чистовая станция атын варианынан барда. Аҕыс километрдаах сиринэн сир аннынан нефтебаза таһынан бу ууну биирдэ ыраастан тоҕор буоламмыт, конституционно-чистовая станциябыт сыаната үрдээн, билигин проекпытын хаҥаттан оҥотторон экспертиза биэрэн Ону сэргэ Ньурба куоратын салалтата туруорсан, Комсомольскай уулуссаларга элбэх квартиралар дьиэлэр киирэллэр диэн коллекторга свет эбии туруорсан, ону киллэртэрэммит, документациябытыгар уларытыы киллэрэммит, үбэ-харчытын быһааттараммыт, Айсен Сергеевич иккистээн дополнительное соглашение оҥорон, быйылгаттан конвенционно-чистовой станция тутуутун саҕалыыбыт, эһиилгиттэн үлэҕэ киллэрэр. Бу биһиги республикабыт сүүс сыллаах юбилейнай юбилейнай сылыгар былаан туруоруммуппут. Туох баар Ньурба иннигэр турар улахан проблемалары, суолу-ииһи, коммунальнай хаһаайыстыбаны, бу инфраструктураны, туох баар дьон олорор условиятын иннигэр басытан туран инженернэй ситимнэрин оҥордохпутуна биирдэ биһиги Ньурбабыт куората ууга уута хаара кирэ хоҕо нэһилиэктэрбит ыраһарда ол кэнниттэн биирдэ саҕылыннахтаах. Биһиги ону килэн бу инженернэй ситимнэри кытта социальнай объектары уонна араас суолу оҥорооһуну асфальдаһын дьүөрэлээн оҥорон кэллибит. Онон билигин улуус салалтатыгар барыта арылхайдык көстөн олорор. 5 сыллаах инники былааннарбыт Ньурба дьоно идеяланна, сүүрбэһит таһылга биһи ньурбалар Ньурбаны отой тосту уларытыахтаахпыт. Сүүрбэһит таһылга биһиги оҕолорбутугар үчүгэй ыраас Ньурба куораты, ыраас нэһилиэктэри, элбэх социальнай, культурнай, спортивнай, образовательнай объектары, үчүгэй пространствола биһи оҕолорго оҥоруохтаахпыт. Бу маны республика салалтата, правительствота уонна Ил Түмэнэ биһигини өйүүллэр. Онон ньурбалар бу кэккэ сылларга мустаммыт, биир саҕанаан ылыннаммыт норуот депутаттара, оройуон салалтата, нэһилиэк, куорат салалтата бииргэ үлэлээтэхпитинэ, миэстэтигэр оройуон депутаттара, нэһилиэк депутаттара бииргэ үлэлээммит бу маннык ситиһиилэр биһитийиэхпит диэн мин бүгэ эрэллээхпин. Дойду үрдүнэн аан дойдуга балаһыанньа уустук. Бары билэн олоробут. Бу олунньу 24 күнүгэр биһиги дойдубут президена Владимир Владимирович Путин Украинаҕа бу Донбасс уобалаһыгар уонна Луганск уобаластарыгар нуучча тыллаах дьон эһэргэни баттыылларын, геноцид, геноцид буолбутун, ону утары хэбэлиннээх хэриилэри спецоперация киллэрдэ. Биһиги ыраах Ньурба олороннон олороммут дьиҥ хайдах балайыт улаханнык билбэппит. Онно улахан дьыала бара турар. Билигин Россия биһиги государствобыт, ол иһигэр биһиги республикабыт аан дойду таһымыгар ханнык миэстэ баара дьылҕата быһаарыллар бириэмэ. Бу манна биһиги хас биирдии Ньурба дьоно олохтооҕо кыратыттан улаханыгар аҕам хаастаҕа дылы биир санаалаах буоллахпыт. Билигин үрүҥ уонна хара диэн баар буолуо. Ортото суох. Билигин биһиги норуот быһыытынан, государство быһыытынан ханнык суолунан барарбыт быһаарыллар кэмэ. Ол иһин күндү биир дойдулаахтарым, дьонум-сэргэм бу бириэмэҕэ биир буолуохтарын. Уонна оттон республикабыт бу үһүс сыллаах юбилейин бу биһиги Ньурбалар кэккэ ситиһиилээх Көрсөрбүтүгэр бу манна олорор дьоннор уонна дьоммут-сэргэбит нэһилиэктэргэ, Ньурба куоратыгар оҕолорбутуттан саҕалаан туох баар бу кинилэр өҥөлөрө, кинилэр үлэлэрэ, кинилэр үөрэхтэрэ уонна кинилэр айымньылаах үлэлэрэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Өссө төгүл барыгытын бырааһынньыгынан баҕарабын бары этэҥҥэ буолууну, дьолу-соргуну Ньурбабыт, республикабыт туругурдун! Указом главы Республики Саха-Якутия за вклад в социально-экономическое развитие республики, за многолетний добросовестный труд, знаком отличия «Гражданская доблесть» награждается Васильев Алексей Борисович, руководитель Нюрбинского филиала Государственное бюджетное учреждение, Управление по мелиорации земель и сельскохозяйственному водоснабжению Министерства сельского хозяйства Республики Саха-Якутия. За заслуги в области местного самоуправления, вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний добросовестный труд грамотой главы Республики Саха-Якутия награждается Саморцев Иннокентий Прокопьевич, глава муниципального образования Кемикский Насир, Юрбинского района. Республики Саха-Якутия «100 лет Якутской АССР» награждаются Такусарова Марфа Петровна, телятница, доярка, отличник социалистического соревнования сельского хозяйства РСФСР 1975 года, ветеран тыла, село Джигинда. Награждается Тимофеев Василий Иванович, ветеран совхоза Нюрнбергский, дояр бригадир, село Антоновка. Юбилейным знаком награждается Тихонов Степан Никитич, комбайнер-агроном, бригадир 11 лет, ветеран совхоза Нюрбинский, юбиляр село Нюрбачан. Юбилейным знаком награждается Винокуров Аркадий Владимирович, тракторист со стажем 50 лет, МТС «Агро», совхоз Нюрбинский, село Антоновка. Юбилейным знаком награждается Захаров Николай Сергеевич, плотник, бригадир животноводчества совхоза Нюрбинский, село Антоновка. Юбилейным знаком награждается Петрова Светлана Гавриловна, агроном совхоза Нюрбинский, село Синя. Юбилейным знаком награждается Сафинов Владимир Иванович, краевед, лесовод, город Нюрба. Юбилейным знаком награждается Молчанов Егор Семенович, телятник скотник, село Нюрбачаба. Борис Николаевич, тракторист, село Нюрбачан. Юбилейным знаком награждается Васильев Виктор Алексеевич, ветеран госслужбы, руководил социальными учреждениями, город Юрма. Юбилейным знаком награждается Никифоров Владимир Антонович, ветеран педагогического труда, город Нюрба. Юбилейным знаком награждается Плотникова Надежда Иннокентьевна, ветеран педагогического труда, общественник, город Нюрба. Юбилейным знаком награждается Егорова Вера Дмитриевна, ветеран труда Российской Федерации, отличник сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности Республики Саха-Якутия. Юбилейным знаком награждается Тимофеев Владимир Михайлович, председатель Совета ветеранов Октябрьского наслега. Юбилейным знаком награждается Пахомов Тимур Иннокентьевич, ветеран ветеринарной службы, село Антоновка. За многолетний добросовестный труд в системе агропромышленного комплекса наградить почетной грамотой Министерства сельского хозяйства Российской Федерации Тимофеева Николая Николаевича, заведующего Марским ветеринарным пунктом Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Управления ветеринарии с ветеринарно-испытательной лабораторией Нюрбинского района. За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Андрееву Юрию Степановичу, заслуженному тренеру ЯССР, заслуженному работнику физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, 14-кратному чемпиону Республики по вольной борьбе, 10 Десятикратному абсолютному чемпиону республики по борьбе Хапсагая, шестикратному чемпиону всесоюзных турниров, чемпиону мира по вольной борьбе среди массы, почетному гражданину Нюрбинского района, город Нюрба. За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Васильеву Максиму Иннокентьевичу, мастеру спорта СССР по вольной борьбе, мастер спорта РСФСР и ЯССР по национальной борьбе, десятикратный чемпион ЯССР по вольной борьбе, 15-кратный абсолютный чемпион ЯССР по борьбе Хапсагай, 13-кратный чемпион ЯССР по борьбе Хапсагай в своей весовой категории, трехкратный чемпион зоны Сибири и Дальнего Востока по национальной борьбе. За высокий профессионализм, добросовестный труд и вклад в развитие системы здравоохранения Республики Саха-Якутия благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Егорову Станиславу Владимировичу, механика отдела материально-технического снабжения Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Нюрбинская ЦРБ. За добросовестный труд, высокий профессионализм, вклад в развитие автомобильного транспорта Республики Саха-Якутия объявляется благодарность Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия Яковлеву Семену Антоновичу. Благодарность государственного советника Республики Саха-Якутия Вячеслава Анатольевича Штырова за активное участие в обсуждении стратегии развития Республики Саха-Якутия вручается Тихонову Андрею, ученику 6 класса муниципального бюджетного образовательного учреждения Нюрбинский технический лицей имени Александра За многолетний труд и заслуги в области строительства нагрудным знаком почетный работник Нюрбинского района в области строительства награждается Васильев Альберт Алексеевич, директор общества с ограниченной ответственностью «Региональное развитие». Финансовой сферы вклад в социально-экономическое развитие Нюрбинского района нагрудным знаком почетный работник Нюрбинского района награждается Семенова Алена Ивановна, начальник управления финансов муниципального района Нюрбинский район. социально-экономическое развитие Нюрбинского района награждается Васильев Геннадий Гаврилевич, водитель-инструктор Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Нюрбинский техникум. Наградаларга сыанаҕа ыҥырыллар Ньурба оройуонун Сэбиэтин председателэ Сергей Иванович Евсеев. За многолетнюю плодотворную работу в социальной сфере Республики Саха-Якутия благодарность председателя Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия объявляется Пахомовой Анне Егоровне, почетному гражданину Октябрьского наслега, ветерану педагогического труда. За заслуги в развитии местного самоуправления знаком Якутского регионального отделения Общероссийской общественной организации Всероссийский совет местного самоуправления награждается Юдинова Екатерина Афанасьевна, заместитель главы муниципального образования Чаппандинский наслед. За многолетний плодотворный труд и значительный вклад в развитие профессионального образования в Нюрбинском районе почетной грамотой Нюрбинского районного совета депутатов награждается Александрова Александра Гавриловна, преподаватель государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Нюрбинский техникум. За многолетний плодотворный труд и значительный вклад в развитие профессионального образования в Нюрбинском районе благодарственным письмом Нюрбинского районного совета депутатов награждается Казакова Алена Валерьевна, методист Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Нюрбинский техникум. За многолетний плодотворный труд и значительный вклад в развитие профессионального образования в Нюрбинском районе благодарственным письмом Нюрбинского районного совета депутатов награждается Гаврилев Андрей Гурьевич, методист Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Нюрбинский техникум. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба куората муниципальнай тэриллии баһылыгар Александр Игнатьевич Ивановка. Убаастабыллаах Ньурбам дьоно-сэргэтэ! Эйгини барыгытын өрөспүүбүлүкэбит күнүнэн Саха сиригэр автономия төрүттэммитэ 100 сылынан Ньурба куорат дьаһалтаныттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуо. 1922 сыл муус устар сүүрбэттэ күнэ. Саха сирэ автономнай республика буолбутун билинии күнэ. Республикабыт олоҕун, дойдутун историятын саамай сүрүн событиетынан буолар ол үгүс сылларга биһиги норуоппут дьылҕата хайдах буолуохтааҕын быһаарбыта. 100 сыл анараа өттүгэр саха норуота автономия тэриллиитин туһунан быһаарыллыбыта. Саха сирин Конституциятын бигэргэппитэ. Бу биһиги норуоппут бэйэтин биллэрэн, санаатын холбоон, быраабын көмүскээн, бэйэ өйүнэн, бэйэ үлэнинэн суолан оҥорор сайдар баҕата буолбута. Күндү доҕоттор, 100 сыл ыҥараат түгэр, эп-эдэр ыччаттар билинэн көрдөххүнэ 20 үстээх, 25-тээх, 27-лээх, хаамай хаастаахтар 29-таах уолаттар түмсэннэр биир улахан 3 мөлүйүөн квадратнай километрдаах улахан сүдү иһили дьаһайарга санаа уруммуттара. Уонна бэйэтэ автономия тэрийэннэр бу элбэх саха балаҕаҥҥа олорор алааһынан арахсан олорор дьоннору түмэннэр бэйэ туспа судаарыстыбаннас тэрийэргэ үлэни ыыппыттара. Билиҥҥи холоон көрдөххүнэ, билиҥҥи үйэ ыччатыгар бэйэбит ити холоон көрдөххүнэ, киһи кыаммат, киһи санаммат санаалара диэххинэ. Мин баҕарыам этэ, бу 100 сыл тухары биһиги хайдан кэллибит республикабыт улахан хардыыларынан сыл сылынан, уонунан сылынан улахан хардыылар оҥорон кэллибит. Ол курдук промышленный таһайдылар кэллилэр, улахан кыайыыны тэһитистибит. Баҕарыам этэ, бүгүҥҥү кэмҥэ биһиги ити суолбутун ыһыктыбаккабыт өссө тэтимнээхтик сайдан, хамсанан баран иһэрбитигэр. Күн доҕоттор, билигин Ньурбабыт улууһа, Ньурбабыт куората отой күүстээхтик сайдан иһэр диэтэхпинэ сыспатын буолуо. Аҥаардас тутууларбыт, аҥаардас ити промышленнай освоениелары буолбаккабыт эрэ, биһиги дьоммут-сэргэбит уже тастыы, тосту уларыйан, атыннык олоҕу көрөр буоллулар. Ньурба куорат ылан көрөр буоллаххына, уже бүгүн 5 сыллааҕы билиэбитигэр билин кэлэн турдахпытына, биһиги Ньурбалар уже куорат олохтоохторобут, уже атын суоллаахпытын билэн олоробут. Күндү доҕоттор, бу сыл аҥаардастыы 100 сыллааҕы билиэй республикабыт ыла буолбатах, 100 сыл культура сыла Ньурбабыт, Ньурбабыт олоҕугар. Ол таһынан 25 сыллааҕы куораппыт сыла. Куораппытыгар уонна патриот ылан биллэрдибит. Мин саныахпар бу эдэр ыччаттар Хаха иһигэр үлэлээн кэлбит, Хаха иһин хаха дэппит дьоннор, билигин үлэлии сылдьар, хамсыы сылдьар ыччаттарбыт, ветераннарбыт барыта бу патриот диэн тылга бассаллар. Барыгытын эҕэрдэлиэм этэ бу улахан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, үчүгэй ба тэрээһиннэринэн, кэскиллээх ба санааларынан уонна Ньурбабыт улууһа куруук республикаҕа, дойдубутугар Россияҕа куруук инники кэккэҕэ хайдах да конкурстар, хайдах да киирсиилэр буолар куруук бастыы диэххэйин, куруук инники диэххэйин Ньурбалар биһиги оннукпут. Махтал. Распоряжением главы муниципального образования город Нюрба от 30 декабря 2021 года номером 02 744 знаком за вклад в социально-экономическое развитие города Нюрба награждается Васильев Альберт Алексеевич, руководитель общества с ограниченной ответственностью «Региональное развитие». Эҕэрдэлииргэ тылы бэриллэр Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕор Зинаида Васильевна Анисимоваҕа. Үтүө күнүнэн юбилейнай үөрүүлээх мунньах бары кыттыылаахтара. Бүгүн биһиги мустан олоробут, биһиги Сахабыт сирэ 100 сыл анараа өттүгэр бэйэтин автономиятын ылыммытын, кини автономия буоларыгар турууласпыт биһиги биир дойдулаахтарбыт саха чулуу уолаттара ааттарын үйэтитэр, кинилэр кэрэ мөссүөннэрин биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар хаалларар кэрэ түгэҥҥэ биһиги кэлэн олоробут. Бу Сүрдээх улахан бырааһынньык. Биһиги бары норуоттар, бу Саха сиригэр олорор араас норуоттар бары киэн туттар күммүт. Саха норуота чэлгийэр, чэчирии сайдар, саҕахтарын арыйбыт биһиги уолаттарбыт ааттара үйэлэргэ ааттана турарыгар биһиги аҕам саастаах көлүөнэ бу ытык кырдьаҕастарбыт, орто саастаахтарбыт эдэрдэрбитигэр ааты-суолу хаалларан, кинилэр тустарынан өйдөбүлү үйэлэргэ умнубаттарын курдук кэпсии-ипсии сылдьалларыгар баҕарабын. Бу туох баар этиллибит кэрэ тыллар, бу кэпсэммит бары көрдөрүллүбүт киинэлэр, бу барыта биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар чугас сылдьар. Оттон биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар тиэрдэргэ биһиги бары күүспүтүн ууруохтаахпыт уонна бары биир киһи курдук санааннан үлэлээн-хамсаан кэнчээри ыччаттарбыт биһиги олохпутун салгыы сайыннаралларыгар баҕарабын. Бары дьоллоох, доруобай буолуҥ. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, бары болҕомтону экраҥҥа. Сегодня 27 апреля 2022 года. Несмотря на середину весны, на улице идет снег. Но говорят, у природы нет плохой погоды. Погоду мы делаем сами. Сейчас перед нами стоит задача выбор своего будущего, своей будущей профессии. Нашему району, республике и России нужны сильные кадры. Мы всегда чувствуем поддержку и защиту со стороны и уверены в своем будущем. Для меня сейчас самая прекрасная пора. Я молод, энергичен, готов к новым открытиям и свершениям. Я убежден, что нет ничего невозможного. Несмотря на нынешнюю нестабильную ситуацию, мы верим, что вместе мы сила и отстоим свое светлое будущее. Вся моя жизнь зависит только от меня и моих действий. Сейчас перед нами открыто множество дверей. Хочешь – учись и развивайся. Хочешь – работай и твори. Для этого есть все возможности, и государство в этом мне очень сильно помогает. Сейчас время непростое. Военные конфликты никого не оставляют равнодушным. Перед нами стоит выбор, какой путь мы выберем. Такое будущее и ждет нас. Мы уверены, что сейчас вам, читающим и смотрящим наше послание, открыты все двери мира. А нас, возможно, уже нет на этой земле, но будьте уверены в одном, наша любовь к родной земле, любовь к жизни сделала вашу сейчас. Эһиги иннигитигэр киэҥ Ньурба ыччата. Бүгүн Сахабыт сиригэр улахан суолталаах күн. Ньурба улууһун Эпсиннээх эдэр ыччат аатыттан Сахабыт автономията төрүттэммит төрүттэммит сүүс сылыгар эҕэрдэбитин этэбит. Баай историялаах, үгүс хостонор баайдаах, ураты кэрэ айылҕалаах Сахабыт сиринэн киэҥ туттабыт. Ол эрэн, Сахабыт сирин саамай сыаналаммат күндү баайа. 130 араас омуга буолар. Ол чаҕылхай холобурунан биһиги улуу убайдарбыт оҥорон хаалларбыт үтүөлэрэ. Саха автономиятын төрүттэспит улуу дьоммут Былатыан Ойуунскай, Исидор Барахов, Степан Аржаков, Иван Винокуров, Максим Аммосов уонна биһиги биир дойдулаахпыт Степан Васильев курдук дойдуларын туһугар сүрэхтэринэн, быаттарынан сылдьар диэтэллэр оҥорон хаалларбыт сүдү кылааттарын, үлэлэрин биһиги сыаналыыбыт. Саха автономията төрүтүттэ сүүс сылыгар баччата араас хапсыһыылары тэрийэр. Былырыын государственнай деятеллэр уопуттаах суолларынан диэн ыытар. Наалыктай былырыыҥҥы хааллан кэлэн туран Степан Баалаев, Михаил Мегежецкий, быраттыы Донскойдар, Дора Жиркова курдук чулуу дьоннор сыдьааннара буоларбытыттан уонна кинилэр үлэлэрин салҕыыр ытык чиэс биһиэхэ сытарыттан олуһун долгуйабыт уонна түһэн биэрбэккэ эдэр ыччат өрүүтүн кинилэр үлэлэрин салҕыахпыт диэн мэктиэ тылбытын этэбит. Үүнэр көлүөнэ ыччатын аатыттан эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба куоратын маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитигэр Радимир Семеновка. Үтүө күнүн күндү Ньурба куоратын олохтоохторо бу бүгүҥҥү биһиги республикалар сүдү суолталаах өрөгөйдөөх күнүнэн Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика төрүттэммитэ 100 сылынан саха биллиилээх войска деятелэ Степан Васильев аатын сүгэр Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Саха сирэ автономнай республика буоларыгар улахан акылааты уурбуттара Саха сирин чулуу уолаттара Максим Кирич Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунскай, Исаодар Барахов, Степан Васильевич Аржаков уонна биһиги киэн туттар киһибит Степан Васильев. Биһиги үүнэр көлүөн тапталлаах куораппыт, оройуоммут, республикабыт аан дойдуга биллэрин туһугар саҥа саахтары саҕан инникибит диэки дьулуһан иһиэхпит диэн эрэнэрэбит. Степан Васильев аатынан Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола уонна оройуон оҕолорун аатыттан государственнай түмэлэ арыллыбытынан сувенир туттарарбытын көҥүллээн улууспут аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх күҥҥэ наҕараадаламмыт бар дьоммутугар ситиһиини, өрө дабайыылары, чэгиэн туругу баҕардахха буоллун. Тыһыынча тоҕус сүүс сүүрбэ Муус устар сүүрбэһин күнүгэр СССР бүтүн Хойустааҕы киин иһитэрилээх комитетын президиума Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын тэрийэр туһунан декрет таһаарбыта. Дьэ, онон бу күн республика күннэни бигэргэтиллибитэ. Эһигитини киэҥ Ньурба куоратын олохтоохторун, ытык-мааны ыалдьыттарын бу үтүө бырааһынньыгынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Саха сирин чулуу уолаттара, Саха сирэ Сэбиэскэй кэннинээҕи дэгиттэр хайдыытын уонна туруктаах буолуутун бигэ акылаатын уурбут Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков, биһиги биир дойдулаахтарбыт Степан Васильев, Александр Гамшев, бырааттыы Донскойдар. Семен Сюльскай албан ааттарынан киэн туттабыт. Төлкөлөөх үөрэхпит түспүт Сахабытын Республикатын автономията төрүттэммитэ сүүс сылынан эҕэрдэлээн тураммыт эҕэрдэ кэнсиэрбитин саҕалаатахпыт буоллун.